Omu gandi, abantu ba Sheema nibeehanangirizibwa okuruga omu naku ey'amabanja agababurize emihanda egyenda ngu bashagike NRM erikurwanisa obukyene. Abashemereirwe akaruuru Aine Leadership Stroke. Ebi tubishangire ahari Kigarama, Sheema aha mukoro gw'okwetegurira oruzinduko rwa Purezidenti. Abakazi abamwe tibakiraara mu maka ahakuba obwire bw'ebibiina by'okubagana buhikire. Abakazi obumwe bakashashura omu fiizi, aine eibanja kuri, aine eibanja kuri, aine eibanja kunu. Otabareeba orikubareeba kwonka omutima guri hare. Aha bashutamiho nk'ebishani, emitima yaabo eri omu mabanja. Nibateekateeka ngu ku ndaaruga aha nintoora he? Mbwenu ndeeba eminyeeto egi, ka nyine ngu nsiime eminyeeto egi. Eminyeeto egi yo twagiteeraho puroguraamu, nangwa n'abakaikuru n'abakazi nabo mwena n'abashaija mwena hati ku noshanga waagira nk'enkoko okagita aho. Baakuha akakaana k'enkoko k'okwezi kumwe n'okwezi kutakahikire. Kandi nyine okwikiriza abantu abu tutwire naimwe aha ground, tutwire nitugaaniira naimwe, byona nibimumanya, hariho ahi twahika, kandi nyine okwikiriza ngu turengyongyere omu maisho, ebingi biriyo nibyija. Mwebare kutuhaisa ekitiinisa, mwebare kwija. Ebindi ebiteeso birimu okushaba gavumenti okukora emihanda n'okubutuura eby'obuhingi n'oburiisa. Kandi abantu bariyo nibaheereza enshonga Oruguuto rwaba rukozire oru, hoona shi noogira nihaza kuba habaireho ki? Abantu baagira ngu communication neeza kuba yaaba eased. Abantu baagira ngu transport neeza kuba yaaba gye. Purezidenti Museveni naaza kuhika omu kyanga eki aha Rwakabiri orw'esabiiti eyaaza kutandika.